Chwng kisa twiwi khelano kaham khe khaina bagwi ang jotoni sohojogita sano. Tai taklaini chini motto khelani Say no to drugs. Say yes to life. Amo chini motto twi kwbangma chwrairok hamya lamao twlangmani, thang tongmani, amono chwng kaham lamani bagwi twlangnani, amono chini chaitongo, aswk kok saino. Jotono hambai yapharwi ani o kok samano oro paikha, jotono no khulumkha. Belai belai kheno hambai sir no bini nangkukmani koklamni bagwi. Tabukni bechebo chwng short speech eba kisasa koklam khwnalaianw. Koklam kwcharnani bagwi koboknai o amchainino ex MDC borok gwnang mwchang. Sir sao, bo kok narwkliya jora lai tongkha, thwngmung chengnani bagwi. Aboni bagwi sir ni kok twi chwng ulo kok khwnalai sinai. Tabuk no chengjak sinai tinini football thwngmung. Jotono no belai kheno best wishes rwo tei congratulation jotono no je thwngnai rokno tinini je thwng kwrwng rokno. Dol ni to thwngnai wngna tini, kwchak dolsa kanjak, ayang blue color dolsa thwngjak, kanjak tongo. Norok jotono no haino hai belai belai kheno khani khapangni hamjakma tei paiphlaiya chibai yapharo norok, norok thwngmungo success wngthung tei best of luck. Chwng jotono enjoy khainai, let's enjoy norok jotono twi no. Best of luck. Au, football thwngnani chengnani thangwi tongo Killa o, Killa Morning Club ni wngwi prize money, winner wngnai rokno Chini oro phai manjak phaini narwai. Tai Tinini thwng kwrwng rok bai runners up rokno 35,000. Belai kheno khakchangmani jora, o jora. Iha nokha tal sal athukiri nokbar watwi pherang jubui bebak no chini sabo. Phiyaba tinini sal i thwng kholabo belai kheno chwng bai mwchangjak wngkhana hai ma tongo. Tamni hwnmale kwbangma borok nainani bagwi achuk laijak. Tei thwng kwrwng rok hwnkhe thwng kholao nongkhorjak. Borok khoroksa tei khoroksa bai chibai rwlai tongo. Chwng belai kheno tongthotok o jorao chwng nailainai tinini football thwngmungno. Khachuksong mo bisi brum brumo songchajakmani Killa amchaini jotoni slai tongthok wngmani jora hwnwi sajago. Ter twi eba terni muchungmani hai khe eba tero nukmani hai khe o thwngmungno nailaio hwnwi chwng jotono sai mano. Haini bagwi chwng jotono khatung lainai tinini o thwngmung nailaimani bisingtwi. Final. Acha, tini color bobo o kwchak hwnkhe? Kwchak hwnkhe Joying Kami, kwkhwrang hwnkhe Kuar. Kwchak hwnkhe Semano painai rok. Oh, hwnkhe Joying rok Semano paikha. Tar mane borok 70,000 Semano winner wngkha. Taklai Semano 70 ya, prize money kisi kom. Oh, hwnkhe taklai khe 75 wng thangkha. Au, belai kheno ang swng sai mankha, tabuk je kwchak je jersey kanjak, borok hwnkhe Joying Kami. Tai yang o, aswk jora khogwi chini thwng kwrwng rok bai kwdwkma jora rogwi manwi bagwi. Tabuk no chengjak sinai thwngni twi turnai rok tabuk thwng khola borokni thwnglaimung chengnani swkang udbodon khlai tongo. Chwng nukha tabuk Jamatia Hoda Okra tai referee rok ball start khairwnani bagwi. Jamatia Hoda Okra bo tabuk ball bui o thwngmung no chengwi rwkha, bui rwkha. Au starting sinai tabuk simi. Oh, tei khoroksa bono naio, agini ex MDC EM Joykishore Jamatia, tini ni khela cheng rwjakha. Nainai rokbo yang yang kwbangma achuk laijak. Khachuk song chengwi tongkha chini tinini thwngmung football. Nai tongnai joto rangchakni takhuk bukhuk songno koinai waisa chwng pal khe kha kochom sugwi yapha khorogwi naha laianai. Belai belai kheno hambai. Kwchak je jersey chumjak borok hwnkha hwnkhe, tai srapsani bisingo no chwng khwnanai sabo bahai khe thwngwi tong tamo bumung, football tournament ni anchor rok sai khna rwnai. Ang to khoroksano phano siniya, aboni bagwi bumung bo maya norokno. O, start wngna nai tongo. O je kwchak jersey chumjak borok khai Joying kami. Yango omo khe tamo o colour, o jersey colour ni mung tamo? Omo tamo kwkhwrang? Sky sibile. Sky colour na? Sky. Chini borok O sky colour eba akasi, bo khe Sojol Debbarma tei Biswanath Debbarma no koinai dangsao phainani bagwi. O, tabuk referee rok khachik lai thangkha jaga jaga, tabuk start wng sinai. Center o ball achuknani. O, side swlai laikha. Tini ni match bahai, sabo bwswk pai paiya, abo tai srapsani yagulo haino hai live khlaiyana. Kisa thwngmung choligra thung. Aboni yagulo teisa saklaiyana. Bwswk jora twi tongphlalai, abo kisa nukmani pore no norokno phunuk phirnai. Rangchakni mare kiching song norok nai tongdi. Tinini football match Joying kami bai Kuar kami. Semano kwplai wngjak Joying kami, borok kwchak jersey kanlaijak. Taklai sabo kwplai wngnai abole saimanlaiya kho. Tini no puila opening eba chengmung chengwi rwsinai, tabukno puila ball bunani thangwi tongo. Basi tamkha, tabuk ball bukha, Joying kamini yago tabuk ball. Thanglainani chengwi tongo. Tabuk bo Joying kamini yago no kho ball. Kuar kamini borok phaikha ball, ball yakungo kwlaikha. Tabuk Kuar kamini yago. Khoroksano phano ang le siniya, aboni bagwi. Hambai, khela naina hinwi phainai joto kaham tei bukhuk songno. Chwng Killa Morning Club ni wngwi norokno paiphlaiya hamjakma tei chibai yapharo. Norok nugwi tongo khela start wng thangkha. Tabuk o khela ni Ani gana ono commentator tinini, kok bai norokni Takhuk Biswanath tai thwngkwrwng. Takhuk Agartala ni phaijak engineer Sojol Debbarma, ang bono yak mic yapharwi tongo. Hambai. O, ani gana ono commentator, tabuk chwng, Khulumung yapharbai khe jotono, jotono naisingjak. Killa prize money football opening match chengkha. Nugwi tongo chwng. Ball thangwi tongo, ball thang tongo, Joying, ball, ball kha. Belai khe naithothok khela. O thwngmung naidi norok, naisingwi tongnairok. Swi habwi ground bisingo kisa disturbance khai tongkha. Volunteer rok kisa ma naichomnai. Kwchak rong hwnkhe Joying Kami, tai sky color jersey thumjak rok hwnkhe Kuwar. Kuwarni goalkeeper ni yago tabuk ball. O swi masa belai kheno disturb khlai tongkha. Oh my God. O goal post o habwi tong si ble. Referee o tongo Taposh Debbarma. Borok kwbangmani bagwi bo thangna rwngya wngwi tongkha, swi ba. Bo abo tongthokjagwi tongmani ya, thangna rwngya, thangkha. Nokhorwi thangkha, ground ni phataro. Match phinai. Referee Taposh Debbarma. Assistant referee o Raktim Saha tongo. Bo khoroksa national referee. Chengkha. Ball phai tongo, naithok belai mankha, ball mankha, Joying Kuwar Kami ball mankha, phiyaba segwi nakha. Phataro ongkhorwi thangkha ball. Taklai o third Killa prize money champion prize 75,000. Kuwar corner mankha. Shot nawi tongo. Bui rwkha, belai naithotok kheno bui rwkha tabuk. Heading, head rwkha. Bui rwkha ball phataro. Just khela chengra bo tabuk bo warm up kaham khe wngya hai tongbai kha player rokni. Chwng uansukgo khela kaham wngnai. Joying Kami thangnai ni champion team. Borok khela kaham thwngnai balance team chwng abo saimano naidi kho. Kuwar rok bahai khe bongno kaso abo chwng nainai. Naidi mankha ball, 17 number jersey. Ball haino hai manphika, Joying Kami, jersey kwchak, bo bahai khe attack khai naidi. Football hwnkhe skill shots. Bui rwkha bwtal khai naidi. Oh, head rwmani goal wng tisa wngkha, phiyaba goal wngliya. Kisisani bagwi belai naithotok. Post ni phataro no. Khe chenglang. Goal shot rwnai Kuwar. Obo knockout tournament, je team painai bo second round o thangnai, je team chennai bo out wngwi thangnai. Ball kasukha out. Throw in Kuwar. Kuwarni thani ball, bwtang khainai di. Pass rinai. Midfielder, bo ball supply ri rwkha. Ball bwtang khainai di, ball bo narwgwi manliya, ball out wngkha. Belai kheno festival Killa Morning Club no chwng jotono hambai ma rwo. Ekta football ni festival hinwi mano chwng. Dorshok nainai rok kintu stadium full. Borok naisingwi tongo, ball nainani bagwi, skill football naithok nainani bagwi, sabo bwswk kaham khe thwng nai tongdi, Joying Kamini yatheke ball, pass. Chikon chikon pass ri borok thwnglai tongo. Chwng sai mano, Killa ekta football hub. Sudu manliya bo defense clear khai rikha. Hai hai Joying Kamini yatheke ball. Foul. Foul rijakha referee Taposh Deb. Chwng sai mano, o Killa amchaini kwbangma footballer haste Tripura ni team wngwi kwbangma jaga rogo bo thwngwi tongo. Shot. Offside. Bini o shot kintu free kick ekta darun sujug tongmani, phiyaba sei rokom kintu bo place khai manliya, o free kick no samungo phnangwi manliya. Goal shot, Kuwar. Jora thangrwk thangrwk teibo kintu Tension pani rwk bani rwk tabuk porjonto score 0-0. Joying kami habwi tongo. Yagra tiki habwi tongo bo, haidi. Tabuk bini control ball, pass. Ito sujuk, kuar tam khe clear khainai di defense, clear khai rikha. Kuar ni defense. Midfield ball, kuar habwi tongo. Darun pass, chance. Darun chance kaisa kintu miss khaikha. Tabuk ball kintu out wngya kho. Kuar ni thani ball. Bipod, bipod theke mukti goalkeeper ball rw khibikha. Khub naithok khe kaisa kintu bo pass rimani kintu o ball no romnai kunu player kwrwi kintu ekta chance miss wngwi thangkha, ekta golden chance tongmani phiya bo. Darun pass, left wing, tamo khainai left wing box o hwn thangkha. Pass darun kintu scorer ar kwrwi striker kwrwi bagwi o box bising kintu ball bui manliya. Kuar ball manphikha. Pass to rikha, phiya kuar ni player kwrwi, free pass, tam khaibo, obono khela football. Skill hinjago bono, saboni football khela mane body contact game, power bo nango, skill bai baksa. Kuar clear, kuar ni yathek, Joying ni yathek bo. Left. Darun clear se defense belai kheno kwrak naidi. Chal khe clear khlai rio. Throw in, Joying kami. Fourth referee ball ni rohorkha. Tabuk jora prai 9 minutes thwngmung wngkha. Tabuk jora goal wngya kho, score 0-0. Dorshok rok kintu goal nainani bagwi naisingjak. Phiya kebo goal rwlai manya kho tabuk jora. Foul rwjakha. Tripura Referee Association bai register wngjak referee rokno oro tini kintu khela conduct khlai tongo. Tapos Debnath khoroksa kintu kaham referee hisabe no o haphang haste Tripura o sai manjago. Darun head khai clear khai rikha. Ball kintu naithok kheno rohormani kuar tam khai, oh, clear khai rikha defense. This. Darun, darun. Chance kaisa mankha kuar nai tam khlai. Ball out. Ball out. Referee tamo decision rinai sinai. Corner. Corner. Corner kintu darun ekta sujog goal ni bagwi. Naidi tabuk bahai khe ball shot nawi tong. Borok rok bo hai rok bangrwk bangrwk. Kisa norom shot. Phiya. Goal, goal, goal. Bah, belai khe naithotok khe goalkeeper naithok khe goal romkha. Excellent. Achomsa ball bui rohorwi kintu abo romya hwnkhe kintu goal post no habwi thangkha phiya. Ball out. Joying kami throw in. Olo tai srapsa tongwi haino hai phunuk phinai rangchakni tabuk tei bukhuk song. Ang kisa taisa borok bangra thung, taisa goal rok wngra thung, tei kisa naithotok tongthotok wngra thung, tension wnglaigra thung. Aphuru norokno haino hai phunuk phinai. Hambai belai belai khe rangchakni tabuk tei bukhuk songno haino hai phunuk phinai tai srapsani yagulo. Darun bhabe o je tournament ni.